masivuye sigcobe ngayo senzela inceba ngoba uThixo wethu nguThixo nenceba engunaphakade namhlanje kungenceba yakho basibone sivuka kungenceba yakho basizoma apha namhlanje ube wena kanti uyaliva ilizwi ngoba namhlanje uliva ilizwi ungayenzi likhuni inhliziyo yakho ngoba kungenzeka ulive kokuqala nokugqibela ngenxa yenqeba yakhe wasithuma uba size kule ndawo sizokuxelela ngoyesu osindisayo sizokuxelela ngoyesu okhulula umphefumulo sizokuxelela ngoyesu oxolela izono sizisa uThixo oluthando namhlanje imini yokukhululwa komphefumulo wakho osekuthinjweni kungenzeka wena uyazi leyo nto kodwa ubona unomvandedwa kanti ukwi-spiritual prison awuqondi ubotshiwe kuthethwa iqalekiso phezu kwegama lakho kodwa namhlanje sizisa inkululeko namhlanje sizisa igama elingaphezu kwamagama akhenkenya emazulwini nasemhlabeni namhlanje sisize lowo ovula